Ukiut untritillit aallartinnerat kalaallit kinaassusiannik nunallu inuussutissarsiornikkut ineriartortinneqarneranik oqallinnermik imaqarpoq. Piniartut kisimik kalaalivittut naatsorsuunneqassappat? Taava kalaallit akissarsiaqarlutik sulisartut, ajoqitut sanasutut imaluunniit inuussutissarsiummik nutaamik ingerlatsilersimasut aalisartut kalaallit qanoq ittuuppat? Imaluunniit kalaaliusussaq oqaatsinut, nunamut oqaluttuarisaanermullu attuumassuteqarnerua? Perioden fra 1900 til 1920 kan på mange måder regnes for begyndelsen på den politiske og etniske bevidstgørelsesproces, som forstærkedes i løbet af århundredet og kulminerede med indførelse af hjemmestyre i 1979. En grønlandsk kirke, en grønlandsk litteratur på skrift og et grønlandsk foreningsliv så dagens lys i disse år. Qallunaat ajoqersuiartortitaqarnerat ukiunik 200-nngaanniit pisoqaassusilik kalaallit upperisarsiornerannut atuarfeqarnerannullu allanngortinneqarpoq. Nalinginnaasumik kristumiussusermillu qaammarsaaneq peqatigiinnianit 1907-imi pilersinneqartunit aallunneqarlualerpoq. Kalaallit atuakkiaat pingaartumik tussiutit erinarsuutillu saqqummersinneqartut aatsaat taama amerlatigilerput. Piffissaq iluarsartuusseqqiffiusoq atuutilerpoq. Inuussutissarsiornikkut periarfissat nutaat ilaatigut aalisarneq savaateqarnerlu misilerarneqalerlutik. Inatsisit nutaat kingunerisaannik paarsisoqarneq kommunerooqarnermik taarserneqarpoq. Sulilu allamik nutarterisoqarneranik kinguneqarluni, tassalu landsrådinik. Kalaallit innuttaasut inuiaqatigiit inuuneranni peqataanerat arlalippassuartigut sukumiinerulersinneqarpoq. 1907-imi 1908-milu peqatigiinniat sumiiffinni arlalinni pilersinneqarput. Isumassarsiarlu kitaani sinerissap sinneranut siaruaatipallappoq. Siunertarineqartoq tassaavoq kristumiussutsikkut naggueqatigiittullu eqeersagaanissamik suliniarnissaq. Tassa inuppalaarnerusumik kissalaarnerusumillu kristumiussuseq inuit ataasiakkaat inuiaqatigiinni eqeersimaarlutik suliaqarfigisassaat. Nuummi peqatigiinniani inuit nuimmanerusut ilaat tassaavoq inuusuttoq Steffen Møller. Upperisarsiornerup iluani ilinniagaqarsimasuunngilaq, Kujataanili Naalakkap ikiortaatut sulisimalluni, tamatumalu saniatigut qalipaasuulluni titartaasuullunilu. Danmarkimiinnermini kristumiutut eqeersagaasimavoq, uternermilu kingorna nunaqqatiminik sullissinissani kissaatigilersimallugu. Ilaasortat eqeersimaartut allat assersuutigalugu palasi Niels Lynge ilinniarfissuarmilu ilinniartitsisoq Jonathan Petersen suliamik nangitsisuupput. Kingusinnerusukkut viceprovstinngortup Mathias Storchip nunaqqatit siuarsarnissaannik kristumiussusermik tunngaveqarluni suliniarnissamik oqariartuut siammarsarpaa kalaallit atuakkiaanni siullermi sinnattukkami 1913-imeersumi pingaartillugu sammineratigut. Peqatigiinniani apeqqutit kristumiussutsimut nunagisamullu tunngasut oqallisigineqartarput. Grundtvigimit sunnerneqarsimaneq malunnarpoq. Assersuutigalugu palasinit qallunaanit eqeersimaartunit soorlu ilinniarfissuup pisortaanit C. W. Schultz Lorenzenimit. Kalaallit Nunaata nunagisatut ataatsimoorusatut isigineqartariaqarnera peqatigiinnianit eqeersaaqataaffigineqarpoq. Ilaatigut Tunumi Avanersuarmilu kalaallit kuisimanngitsut ikorfartorniarlugit suliniuteqarnerpassuartigut. Taamanikkut kalaallit soqutigisaqaqatigiit ataatsimoorsinnaalernerannik peqatigiiffiliorsinnaalernerannillu eqqarsaat nutaajullunilu sungiusimananngilaq. Eqqarsaat tamanna qallunaat aqutsisuisa sinniisaasa Kalaallit Nunaanniittut ilarpassuinut tupannarsimagunarpoq. Nunasiaataasut allat nunasiaatiginnittunut akerliuniartarnerat pikitsitsisarneralluunniit ilisimaneqarput. Peqatigiiffiit kristumiussusermik tunngavillit kristumiorpalunngitsunik imaluunniit akerleriissutaasunik oqalliffiusinnaasimanerat Mathias Storchip allaaserisaatigut ersarsinneqarpoq. Angutit pingasut peqatigiinnianik pilersitsinissamut akuerineqarumallutik palasertaminnut saaffiginnissimapput. Palasip apeqqutigaa sooq peqatigiiffiliorumanersut akineqarporlu siunertamut aalajangersimasunut kattukkumallutik ilaatigut niuertortik naammagittaalliutigiumallugu. Ilinniarfissuaq Nuummiittoq ajoqerpassuillu tassani ilinniarsimasut suliniaqatigiiffimmut pingaaruteqarlualerput. Ilinniarfissuaq 1800-kkut qiteqqunneranniilli Kalaallit Nunaanni kisiartaalluni ingerlaqqiffiusumik ilinniarfiusimasoq 1905-imi Kalaallit Nunaanni ilageeqarnermut atuarfeqarnermullu inatsit nutaaq aqqutigalugu nutarteriffigineqarpoq. Ilinniarfissuup illutai nutaarluinnaat 1907-imi atorneqalerput. Taamatuttaaq ilinniartitaaneq atuartitsissutinik periaatsinillu nutaarpassuarnik piorsarneqarpoq. Taamaattorli nunatsinni atuarfeqarnermi ilageeqarnermilu kalaallisut oqaatsit attattuarneqarnissaat aalajangiussimaneqarluni. Ajoqiitissat ataatsimiititsinissamut sammisaqartitsinissamullu sungiusarneqartarput. Ilarpassuilu allaaserinnittartunngorlutillu atuakkiortunngorput eqiasuitsut. Peqatigiinniat atuagassiaat eqeersaatinnguit aamma nalunaarutit ilageeqarnermi atuarfeqarnermilu sulisunut qaammammut saqqummersartoq ilanngutassiiffigisarpaat. Imaluunniit kalaallit erinarsuutaat erinarsuutit 1908-mi pernaammik saqqummersinneqartoq, ukiunilu taakkunani ilaartorneqarluni arlaleriarluni saqqummersartoq nunagisamut tunngasunik erinarsuusiorfigisarpaat. Jonathan Petersenip Henrik Lundillu erinarsuusiaasa ilisimaneqarnerpaat ilarpassui piffissami tassanngaanneersuupput. 1910 kingorna kalaaliussuseq pillugu aviisini marluusuni Atuagalliutini Avannaamiumilu tamat oqallinnerat ajoqerpassuarnit peqataaffigineqarpoq. Oqallinnermi sammineqartut isummallu amerlaqaat, Kalaallit Nunaatali siunissaa, siunissamilu kalaallit qanoq inuussutissarsiuteqarumaarnerat qitiutinneqarpoq. Piniartuuneq napaniutigineqartuaannarsinnaava? Aalisarneq inuussutissarsiutillu allat siunnerfigineqassappat? Kalaallit kinaassusiannut piorsarsimassusiannullu qanoq kinguneqassava? Kalaaliussuseq qaannamut piniarnermullu attuumassuteqarluinnarpa imaluunniit oqaatsinuku aalajangiisuusut? Malunnartumik ajoqit oqallissaarilluartuunermikkut kalaallisut allatulli isigineqarnissartik sorsuutigigaat malunnarpoq. Naak atorfilittut aningaasarsiortuugaluarlutik namminerisaminnillu piniartuunngikkaluarlutik. Taamanikkut kalaaliussuseq pillugu oqallinneq nunagisamik pingaartitsilluni qallunaat nunasiaatillit akerlilersorniarlugit oqallinnerunngilaq. Kisiannili kalaallit akornanni ukiut untritillit ingerlaneranni pigisatigut qanoq siuariartortoqarsinnaaneranik tamatumunngalu peqatigitillugu piorsarsimassutsikkut tunuliaqutarisamik ataavartitsisoqarsinnaaneranik oqallinnerup sivisuup aallaqqaatigalugu. Mathias Storch, inuusoq 1883, ukiorpassuarni viceprovsti, 1900-kkut aallartisimalerneranniit ilagiinni kulturikkut politikkikkullu kalaallit malunnaateqarnerpaat ilagisimavaat. Mathias Storchi nunatsinni assorsuaq sunniuteqarsimavoq. Tassa inuuvoq 21. april 1883, 17-illu ukioqarluni ilinniartunngorpoq. Ilinniartunngorami tassa ilinniarfissuatoqqami ilinniartut taakkua kingullerpaat 1905-imi inertut, taava 6-iminngaanniit nutaanngorluni pigami. Tassalu assorsuaq soorunallarsimavoq, ukiut perserluni ilaatigullu fagit pingasut uukeersimallugit. Taamaaliorluni taava taamanikkut siullerpaamik Carl Chemnitzilu Danmarkimut avalapput palasissat siullerpaat tassa atuartinneqassammata. Taamaalilluni ukiut pingasut tamaaniinnerminni angerlartussanngoraluarluni Mathiasi napparsimalersimariarami ukiisimavoq. Tassa taamaakkami qallunaatut pikkorissorsuanngorsimavoq. Ilami oqaluussissiani aammalu oqaasissani oqalugiassagaangami eqqaamalluartaramigit qallunaatut allattarsimavai. Uanga angumerilluarpara Mathiasi. Naak soraarninngornerata missarpiaani Ilulissanut pigaluarlugu. Malunnaateqartorujuuvoq, malunnaateqarneralu aallartereersimavoq Danmarkimi atuarnermi inernerani kalaallit palasiisa akissarsiaqarnissaat ajoqiunerillu iluamik pineqarnissaa uparuartorlugu aallartereersimagami. Tassunga nipangiinnarsimanngilaq. Tamatuma kingornatigut uparuartuinerit assigiinngitsut pisarsimapput. Sinnattukkakkut aammalu qallunaatuunngornerani ilaatigut taakku atuagaq ataasiinnaanngikkaluarpoq, kisianni immikkut ilaatigut eqqartugaat ataatsimut naapiffeqartarlugit tassani atuakkamik pisimagami. 1915-imi atuakkiorsimavoq taanna sinnattugaq atuakkiaralugu, kisianni nungussimammat 1959-imi nakeqqippoq. Tassani uparuartorpai pisussat takorloorlugit ajoqi Paviami atilik sinnattortippaa ukioq 2105-imi pisussatut. Kalaallit Nunatta allanngoriartornera, allanngoriartornissaa takorluukkani tassani eqqartorlugu. Aamma ilaatigut ilinniartitaanerup allanngoriartornissaa siumut eqqartorsimavaa, taamaalillunilu takorloorsimallugu kalaallit namminneq tigusiartornissaat atorfillillu qallunaajunngitsunik siulersugaanissaat kalaallit namminneq akornanni siulersorteqarnissaat assut pingaartissimallugu. Aamma politikkikkut sunniuteqangaarsimavoq, tassa 1920, 21-mi kommissioneqarmat tassani ilaasimavoq uparuartuisimallugulu assigiinngitsunik nunatta naalakkersuigaaneranut tunngasunik, ilaatigullu aamma ilanngullugu eqqartorsimallugu qallunaatut kalaallit atorfeqartut aamma qallunaatut akissarsiaqarnerat tariaqarneq eqqaasimallugu. Immaqa ilanngullugu oqaatigisinnaavara Danmarkimiinnermi ilaanni taakku saqqummiussimagai akissaatit tunngasut, allaat palasit tassunga tunngatinnerullugu tassanerpiaq. Taava ataatsimeeqataasoq ila oqarsimagami kalaallit teologiunnginnamik qallunaatut akissarsiaqartariaqanngillat. Kisianni Mathiasi akisimavaa Qiviarsiuk una angut professorimik taaneqarpoq, professoriunngilarluunniit. Taava taamaaleraangat ingasagineqarami oqarfigisimavoq taamatut oqarfigimmanga peqataanna akiinnarpara. Landsrådimi ilaasortaasimavoq aamma 1927-miit 33 avannaani landsrådimut sinniisaalluni Qeqertarsuup iluata, tunuata landsrådeqarfiani. Tamakkunani qinersisarnernut assigiinngitsunut allanngortitseriaraluarluni isumai malinneqarsimanngillat, itigarsimavoq tassa qularnanngitsumik ilaatigut pissutaalluni siumut isiginngippallaarneq Mathiasip tappiffigisaa siumut isigineq taakkua paasilluarsinnaasannginnamikku. Ila oqaatigisariaqarpoq ataatsimut oqaatigalugu sunniuteqarsimaqaaq aammalu peqatiginniat sulineranni ilagiittullu sulinermi uparuartuusarsimavoq assigiinngitsunik. Aammalu nammineq oqalussillaqqittorsuugami oqalussisarnermini inuit namminneq isumaliortaasianut naleqquttumik oqalussisarsimalluni. Aammalu peqatigiinniarukartarnerminut ajoqersuisuinnartut pinnani inuit isumaliortaasiat paasiumallugu. Sukangasuugami oqartarlunilu sakkortuumik soorlu aatsaannguaq uparuartuusarnera eqqartoreeripput. Aamma pingaartittarsimavaa inuit nalinginnannguit tusaaniassallugit. Kalaallit provstit siullersaraat. Taavalu taamaaleriarluni ukiut taakkua 50 ingerlaneranni aatsaat allanngortoqarpoq kalaallinit provstinngortoqarluni. Tassa taamaakkami arlalippassuartigut siulittuisuuinnarani aallarniisooqataavoq, soorlu atuakkiortutut, isornartorsiusartutut, inuiaqatigiissutsip isornartorsiusartut kalaallit siullersaraat maannakkut Taanna oqaatsit siuttalerpoq nunatsinni. Tassa Mathiasi aallarnigaa.